Ik ried nei hûs foar de krystdagen. Ik kin net wachtsje om dy gesichten te sjen. Ik ried nei hûs foar de krysttiid. Ja, no gean dy fuort ôf. Ik, geen idee, joh. I'm driving home from Christmas. Ik heb echt geen idee. Ik wit it ek net. In Ingelsk ferske. Oh, I'm riding home for Christmas. Oh, I'm driving home for Christmas. Dus dit is krysttiid. En wat hast dien? Wer in jier foarby. En in nij jier krekt Krekt begûn. begûn. Is dit ek Ingelsk? So this is Christmas. Ik soe it net witte. Ja, ik wit it ek wol. Ja, this is Christmas. War is over. Dat was Ja, John Lennon of zo? Oké. Ik wit krystmoarn. Oh. 1961. Ik wit it noch sa goed. Myn kninehok wie leech. Foar my is dit, hoe hjit dat, dat Nederlânsk kerstliet, dat mei dat konyn. Ja, Flappy. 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 Flappy fan. Joep van het Hek.